Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di channel Bunda. Di video kali ini Bunda akan berbagi bagaimana cara membuat obat batuk yang efektif dan ampuh untuk anak-anak dan ibu hamil tanpa menimbulkan efek samping. Tapi sebelumnya, yang belum like, silahkan di like dulu channel Bunda Kabarinya. Dan jangan lupa di subscribe serta diaktifkan tanda loncengnya agar tidak ketinggalan video-video Bunda berikutnya. Oke, pertama-tama yang kita butuhkan untuk membuat obat batuk ini adalah jahe. Di sini Bunda gunakan jahe ya, sekitar 2 ruas atau 1 ruas jahe yang besar seperti ini. Kemudian gula aren. Jika tidak ada gula aren, kita bisa gunakan gula merah, tapi sebaiknya kita gunakan gula aren. Nah, kemudian kita bisa gunakan jeruk nipis, 1 buah jeruk nipis. Caranya, pertama-tama kita bisa kupas dulu jahenya, kita bersihkan. Selanjutnya, setelah kita kupas, kita bisa cuci bersih jahenya. Dan sebaiknya kita gunakan jahe yang masih segar, jangan gunakan jahe yang sudah kering ya. Selanjutnya kita bisa potong-potong jahenya, kita iris tipis-tipis. Setelah kita iris tipis-tipis jahenya, kita bisa masukkan ke dalam panci atau wadah seperti ini. Kita masukkan jahenya, kemudian kita tambahkan gula merah atau gula aren. Selanjutnya kita tambahkan air 1 gelas. Setelah kita tambahkan air 1 gelas, kita bisa tambahkan perasan dari air jeruk nipis. Kita masukkan semua air perasan 1 buah jeruk nipis ya. Nah, selanjutnya kita bisa masak hingga mendidih dan ramuan ini sedikit mengental. Kita bisa masak ramuan ini sekitar 5 hingga 10 menit hingga ramuan ini agak mengental atau airnya menyusut dan sari-sari jahenya bisa keluar. Selanjutnya, setelah ramuannya agak dingin, kita bisa saring. Selanjutnya, setelah kita saring, kita bisa manfaatkan ramuan ini untuk menghilangkan batuk dan sesak napas. Kita bisa meminumnya 2 kali sehari, 2 sendok makan, cukup ya. Rasanya enak sekali. Ada pedas-pedas jahe, manis karena gula merah, dan asam-asam karena jeruk nipis, membuat tenggorokan menjadi segar. Ramuan ini sangat ampuh dan aman untuk anak-anak dan ibu hamil. Kita bisa menyimpan ramuan ini di dalam kulkas untuk beberapa hari ya. Bisa tahan hingga 1 minggu di dalam kulkas. Nah, sampai disinilah video hari ini dari Bunda. Semoga bermanfaat. Selamat mencoba. Jangan lupa di like, share, dan subscribe, serta diaktifkan tanda loncengnya agar tidak ketinggalan video-video Bunda berikutnya. Sekali lagi terima kasih. Sampai jumpa kembali di video-video Bunda berikutnya.